Budzę się rano, od razu psutala sytuacja. Budzik nie zadzwonił, co za pojebana akcja. Ziomkiem byłem godzinę temu ustawiony, już spóźniony i totalnie wkurwiony. Ubieram się na szybcika, jeszcze dopalam splifa. Zapierdalam jak taryfa, ziomuś nie ma ciebie silnika. Dochodzę tam, szukam go, gdzie on kurwa jest. Dzwonię, a on, ej ty ziomek, bo ja jeszcze śpię. Kurwa, no i na chuj tutaj biegłem, cały spocony, a on do mnie z takim tekstem. Dobra, mam go w dupie, wracam już na chatę, a tam taka sytuacja, jakbym w ryja dostał batem. Spotykam sąsiadkę, grzecznie mówię, jedziemy dobry. Ona krzywo na mnie patrzy, ze spojrzeniem kobry. Nic nie odpowiada, po czym zaczyna drzeć japę. Czemu tutaj stoisz, co znów kombinujesz, broisz? Nie no, myślę sobie, że chyba i przyjebie. Lecz odchodzi z tekstem, jak wrócę, ma tu nie być ciebie. Docieram pod drzwi, ciągnę za klamkę zamknięte. Dzwonię do matki, gdzie ty do chuja jesteś? Ona odpowiada, nie martw się, wrócę wieczorem. Dajcie mi, błagam, bo bez detonatorem wyjebie się powietrze, wyjebie się koniecznie. Wtedy może ten nerw mi ulży wreszcie. Mam na dzisiaj plan, nie dokonywać żadnych zmian. Ogolić się zimną wodą, zostawić pizdu kran. Niech woda się leje, chuj nie będę za nią tęsknił. Bo nawet bez niej ja i tak będę kształtował ten styl. Kręty jest, a zarazem prosty on. Tak jak pić, być trzeźwym, a zaliczyć zgon. Mieć dziedzictwo i fortunę, a zapomnieć gdzie jest tron. Lub mieć azyl na ulicy, dla niektórych to jest dom. Kręcić blanty prawie samego tytoniu. Jebać to wolę wrócić do czystego alkoholu. Jak się można zgubić w tunelu z jednym korytarzem? Jak można czekać aż czas szybszy od nas się okaże? Mieć zamknięte oczy, a jednak widzieć wszystko. Przegrać w karty cały hajs, a wyjść na czysto. Teoretycznie być najgorszy, ma stawiać się mistrzom. Wygrać nie wkładając wysiłku, bo się ma nazwisko. Zapchać uszy watą, a słyszeć doskonale. Mieć fenomenalny plan, a nie wykonać go wcale. Spełniać swe marzenia, zupełnie w nie nie wierząc. Nie mieć żadnej motywacji, w największe cele mierząc. Postawić wszystko, nie mając już przy sobie. Ślepo wierzyć w to, co inny człowiek tobie powie. Taki to paradoks on się rodzi w mojej głowie. Ja mu się nie stawiam, bo i tak na odwrót zrobię.